Ni'n cloi raglen heddi fel arfer nôl yn y gegin gyda Nerys, a fel nes i addo cyn yr egwyl, mae yna bwdin blasus i ni. Oes. Mae'n wythnos neu fis siocled, mae'n debyg, neu fori mae'n ddwrnod siocled. Sy'n amser ryfedd i gael siocled. Nwedig nhw crazy. Be bynnag, fi'n gobeithio bydd y siocled ddim wedi toddi erbyn diwedd yr eitem. Fi'n mynd i wneud bariau bach siocled a mint. Cyfuniad da. 100 ml o lath, mae hwnna'n toddi, ac at hwnna fi'n ychwanegu y marshmallows bach hyn. Felly 150 gram, un pecyn o'r marshmallows, a wedyn ni 2 lwy fwrdd neu 30 gram o fenyn heb halen. A na gyd sy'n eisiau gwneud yw gadael hwnna i doddi, ac fi'n mynd i fynd at y gwe... troi? Ie, os ti'n mynd o troi. Llai sôn am blasus ni'n ychwanegu. Felly mae dy fi vanilla fan hyn, 1 llwy de o rhinflas vanilla. A wedyn ni, mae rhaid ni gael y mint, wrth gwrs, felly rhinflas mint, 2 llwy de o hwnnw. A wedyn ni, os ych chi am, sy'n rhaid i chi, mae dyn ni lliw gwyrdd i ychwanegu y gwyrdd. Fi jyst yn mynd i roi ambell i drop mewn yna i ddechrau. A wedyn ni, sio mae hwnna dod? Mae'n dod yn dda. So mae'r marshmallow yn edrych bach yn fwy fel mwys ydy fe? Odi. A mae hefyd yn harbed defnyddio wyau. Ti'n mynd sy'n rhaid chi ddefnyddio wyau yn hwn. So chi'n vegan wedyn ni? Wel, ie. Na, mae menyn dyn ni. O, mae menyn dyn ni wedi. Ond gallu ti ddefnyddio, felly, mae hwnna'n iawn, Mari. Lyflu, diolch. Olew coconut neu rhywbeth tebyg, ti'n mwyd? Ie, mae'n rhywbeth bethau nawr i wneud. Ie, wes. Oes. So, at hwnna, fi'n mynd i ychwanegu 2 lwy fwrdd o hifen dwbl. Byddwn ni'n chwirlio'r gweddill mewn munud. Ac beth sy'n eisiau gwneud yw hwn yw gadael e oeri nawr. So, mae'n mynd at yr... Odi. Beth ti'n galw hwnna? Wel, fel bariau bach chocolate a mint. Ond mae yna 2 heinen iddo fe. So, ni'n troi hwnna, a mae fe'n felyn ar hynny o bryd. Felly, ni eisiau ni gael yn fwy gwyrdd, ond mae'r mint, sy'n rai chi ychwanegu'r lliw gwyrdd, ond mae'r mint yn gryf iawn. O, na fe. Ond ni, mae wedi dod yn wyrdd nawr. Mintis. So, gadael hwnna i oeri, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu, ni'n mynd i gwylod e, na rhaid hwnna fyna. Cofiwch, os ydych chi moyn y rysyd, cysylltwch ni prynawn@inopolis.com. At y gwylod, mae dy fi pecyn a hanner, 240 gram o Oreos, neu unrhyw bisgedi chocolate. Lle chi ddefnyddio bourbons o rhywbeth tebyg. Oeddi'r canol wedi... Cwbl lot. Mae'r cwbl lot wedi mynd mewn yn y prosesydd, a'i malu nhw tan bod nhw fel brwsion bara. Ac wedyn ni ychwanegu 80 gram o fenyn wedi toddi, hwnna heb halen hefyd, a cymysgu fe. Mae fe'n edrych yn rhyfedd, mae bron yn ddi yn yw e. Ond dyma beth, os chi'n cael pwdinau weithiau mewn tai bita, a maen nhw'n defnyddio fel pridd, esgus pridd. O, dyn, just o amgylch y plat. O amgylch y plat. Dyna be maen nhw'n defnyddio fel... Ffasiynol iawn. Odi, mae fe'n ffasiynol iawn. Fe wedi dysgu heddi, bromans nag e. Ie? O, nag e. Deith yn ôl atau, cer ymlaen Eris. Bramant. Bramant. Na fe, a pridd ar y plat. A pridd ar y plat. Siwt ti gael pridd ar y plat? Bwytadwy. Ie. A wedyn mae dy fi tin fan hyn, 9 modfedd sgwar, wedi leino fe, gewch chi weld yn y munud pam wedi leino fe. Gallwch chi ddefnyddio gwydyr neu rhywbeth flen os chi am tip bach chi, os chi moyn wneud siŵr bod e'n mynd mewn i'r corneli a bod e'n heinen hollol wastad. Na ni. Right, hwnna chi dwylo'n bach. Wedyn ni'n mynd nôl at y llenwad. Ac ni'n mynd i chwirlio'r hifen tan bod e wedi dod yn drwchus. Eitha trwchus. A fel arfer, mae'n dod yn y gres hyn, byddwch ei adael e, achos mae'n dod yn gyflym. Drwchwch hwnna mewn eiliadau. So, os chi'n chwirlio y hifen gatre, newch chi'n siŵr bod chi'n neud e mewn, wel, cadw llygad yna fe. Ychwanegu, fi'n mynd i ychwanegu'r mwys nawr. Fel arfer, mae rhaid chi feddwl, bydde hwn wedi oeri, a trwy oeri, bydde wedi mynd yn fwy trwchus. Ni ddim yn ffodus, dyw'r oeri ddim yn digwydd yn y studio. Dyw ddim yn digwydd yn y studio fan hyn. Newn ni ychwanegu gweddill yr hifen. Ond mae e bach fel mwys, ti'n iawn. Dyw ddim yn anhebyg i mwys.
chwarlio hwnna mewn. Wedyn ni fydden ni'n rhoi'r heinen hwnna. Bydde hwn wedi bod yn yr oergell hefyd am hanner awr. Dros llain y munud y ti'n eris, jyst i orffen fan hyn, jyst bod ni'n deall yn gili. Na fe, iawn. A wedyn ni un peth arall, heinen ola. Mae yna 2 heinen fan hyn. A'r heinen ola yw fel chocolate ganache. Mae hwn nawr yn mynd i'r oergell. Mae 'da fi hifen fan hyn, 100 ml o hifen yn toddi, yn twymo. Ac at hwnna, fi'n credu bod yn dythod twym, ychwanegu 100 gram o siocled. Gadael hwnna i doddi, fel chi'n gweld, mae fe'n toddi. Fel arfer, byddwn ni'n cymryd hwnna off bant o'r gres, ond fi eisiau gwneud eitha cloi. A wedyn byddwn ni'n rhoi hwnna dros y cyfan, nes chi'n gweld fan hyn. A fel hynna'n dop, mae 'da fi un fan hyn yn barod. So bod ti'n troffa fan ata, i ni wedi cael un yn barod, diolch byth. Felly, ni'n mynd i roi blas bach cyflym. Cym bod ni'n gorffen pnawn mo. A fel chi'n gweld, mae'r papur yn meddwl bod chi'n tynnu fe'n syth off mas. Diolch Nerys, dwi'n siŵr bod ni'n gyd yn joio hwnna fan hyn ar ôl yr raglen.